Yus hais tias hlub thiab tab sis muab yus ntxuav tag da dej tab sis yog thaum nws siab hluas no nws chim no nws cem thiab. Nws muab yus ntxuav tag da dej na. Ces kuj hlub kawg li ntawd. Tab sis hlub rau Hmoob hlub as. Es thaum nws mus khwv tau nyiaj los ne, nws muab rau koj khaws cia los yog nws mam khaws cia nws mam muab rau koj siv na? Nws khaws cia nws muab nyiaj rau yus siv xwb. Los. Yog yus xav siv tsis xav yuav tsis nyiam qhov tsoom twg xav yuav no ces nws kuj muab rau yus. Los. Es koj xav tias, koj xav kom peb cov ntxhais Hmoob ib yam li yog tias nyiam raug lawv tsis hais Suav tsis hais Hmoob Suav, yog mus yuav txiv tom no puas zoo thiab los yog xum yuav nyob tom yus teb chaws no zoo dua? Qhov no mas nyob ntawm yus tab sis kuv xav rau tias yog yus yuav no hais yus yuav cov tom no zoo dua. Los. Ib yam li mus yuav cov tod ces lawv hlub yeej hlub thiab tab sis lawv tsis hlub ces ib yam li yus tsis muaj ib tug neeg txhawb ces yus tsis paub khiav mus qhov twg no yom. Los. Thaum yus chim siab ces tsuas yog khiav mus nyob nram tej hav pas dej, tsis paub khiav mus rau tom ib tug txheeb ces yog lawv hlub. Tab sis yog zoo li ntawd ces yus kuj ua lub siab ntev zog thiab mas yom, yus kuj ua tau yus tus txiv zog thiab mas yom. Yog tias neej tsa nyob ze thiab niam tais nyob ze ces yuav tau tuaj qhia neej tsa thiab niam tais thiab yom. Yog li ntawd. Tab sis kuv xav, cov no kuv xav kuv twb xav tias yog lam nrauj tau ces kuv twb los pem no los yuav pem no, yog li yus xav tias yeej ntawd, yog tias muaj ib hnub twg lawv tsis xav hlub yus na yom. Tuag lawm hlub thiab tsis nyog, yuav coob coob tus. Nej puas xav tias, qhov no mas kuv lam hais xwb yom, yeej tej zaum yeej tsis muaj tab sis mas ib yam peb cov nyob tom no na yom, peb pheej xav tias yog tias lawv yuav tau nej mus na yom, es peb ntshai tsam lawv yuav nej mus tej zaum ib yam tod cov raum thiab tej ntawd zoo nqi na yom, ib lub no txog plaub tsib caug phav los yog raug nqi ntau ntau yom. Ib ntsis nej cia mob plab me ntsis xwb nej mus, lawv muab nej lub raum rho los yog tias mob qhov twg muab rho muag, xav peb pheej xav li ntawd. Qhov ntawd puas yuav muaj thiab tsis muaj? Tsis muaj los. Los. Tsuas yog tias lawv tsis hlub ces lawv tsis xav yuav ces lawv tsis muab yus xa los tsev ntawd xwb. Kuv xav tias, na kuv hais na, kuv xav tias yog tias lawv tsis yuav yus los yog tias thaum yus thiab lawv tsis sib haum, lawv muab yus xa rov qab los tsev yeej yog ib qho zoo. Yog tias lawv muab yus mus muag toj rau lwm tus ntshe yus tsis pom qab ua cas los yog yuav ua cas thiaj tau. Es lawv twb tias muaj ib txhia lawv coj mus lawv muab muag thiab ne los tsis muaj lawm? Los. Tab sis kuv yeej xav tias peb ua neeg nyob, txawm yog Suav txawm yog Hmoob los yeej muaj cov siab zoo uas hlub tiag tiag thiab na yom. Yog tias tus neeg uas nws hlub tiag tiag, tus poj niam nws nyiam tiag tiag tej zaum nws yuav tsis lam muab muag los tsis nyiam, tsis lam yuav muab ua lag luam ntawd yom. Tab sis yog ntawd mas yog tias yog tus yus lawv hlub lawv nyiam na yom, yus yuav ib yam nkaus thiab, yog tias yog tus yus hlub yus nyiam no ces lawv tsis ib yam nkaus. Tab sis yus tsis hlub thiab tsis nyiam no yus yeej tsis muaj siab ntawd nrog nws nyob ke thiab na yom. Koj tuaj peb no koj puas nco koj tus txiv thiab puas tau xav tias yuav rov qab thiab? Nco, nco thiab tab sis muaj, tsis xav mus thiab. Tsis xav mus thiab los? Nyuam qhuav los no thiab, nco lawv twb mus tau peb xyoo tsis tau los ces los tuaj nyob ib xyoo rov qab mus. Los, koj tsis tuaj mas niam thiab txiv nyob tom no thiab, ib yam tej phooj tej ywg thiab yus nyob yus lub teb chaws ces txawm tias yuav vam meej thiab yuav tsis vam meej los yog yus lub teb chaws yus lub zej lub zos thiab yus cov neeg ces tuaj ces nws yeej muaj qhov ua rau yus xis nyob thiab yus xav nyob thiab ne yom. Koj mus yuav tau ib xyoos, plaub xyoos los? Tus me ab puas yog? Tus me ab tub los ab ntxhais na? Es nrog nws txiv nyob los? Los hais xwb pob, peb cov no los laus lawm peb tseem nco peb cov poj niam kawg. Mus ib ob vas thiv xwb ces los, koj tsis tuaj nyob tom no ntu puav yog tias nws tuaj tos no los yog xav rov qab mus los mas rov qab mus mas yom. Es koj mus txog ces koj mus nyob tsev xwb koj tsis lawv hauj lwm dab tsi? Ua ib yam li nyob tom teb chaws Suav yus tsis muaj ntaub ntawv Suav thiab yus tsis yog Suav na yom, ces yus ua tsis tau hauj lwm. Ua lawv cov nyiaj qis qis yam li tom no yom. Cov ntaub ntawv mus ua ntawd, ces ib ntawd Hais nyiaj tag ces tus yog 10 lab. Es thaum koj mus txog ntua ntawd, ib yam koj mus nyob tom no, koj mus txog ntawd lawv tej zaub tej mov thiab lawv tej hauj lwm puas txawv ib yam nyob tom no thiab los zoo ib yam? Txawv lawm deb. Txawv lawm deb los? Thiab 不喜欢吃那个 lawv cov niag zaub mov zoo li, zoo li cas na, noj tau thaum nyuam qhuav mus noj tsis qab tab sis yus mus noj ntev ntev no na yom, tsam no yus rov qab los yus noj cov no zoo li tsis qab thiab. Noj cov no cov no tsis qab thiab noj tsis tau 10 lab noj mus twb yuag yuag. Peb hnub yog tias peb tuaj ua, peb tuaj thaij movie tsheej no peb mam li yuav tuaj rau koj ua cov zaub mov Suav peb noj seb qab cas yom. Ua ntawd na, ua tsaug na. Teb chaws no mas kuv yeej tsis tau muaj txiv os, kuv tsis tau muaj txiv mas kuv yog nkauj xwb xwb os, kuv yog nkauj xwb kuv mus txog pem mas lawv muab kuv muag coj mus rau ib yam hais tias lwm haiv neeg hais tias, ib yam lawv hais tias mus hauv lawv tej tsev ua hauj lwm na, yus mus ua hauj lwm rau hauv ko tab sis yus ua tsis tau, yus tsis kam ua ces lawv yuav tsum ntaus, lawv yuav tsum ntaus thiab uas lawv yuav tsum hais hais tias yog yus ua tsis tau li ko ces yus ho ua dab tsi, yus tus neeg tsis muaj yoov yus tsis zoo yuav. Lawv yuav tsum hais li ntawd rau yus ces yus yuav tsum xav ces ua tsis tau lawm tiag ces lawv yuav tsum nrhiav Suav tuaj yuav yus xwb. Ces lawv nrhiav Suav tuaj yuav yus ces yus mus, ces yus mus nrog lawv nyob, thaum yus nyuam qhuav nyob yus kuj tsis paub lus thiab tab sis yus mus nyob nyob yus mam hais tau me ntsis tau me ntsis, yus kuj hais tau me ntsis tawm tuaj thiab tab sis mas kuv tham qhia nej hais tias qhov hais tias mus nrog Suav nyob ces qhov ntawd ces nws tsuas yog ib qho hais tias lwj siab rau yus thiab ib qho kev yog hais tias nyuaj siab tshaj plaws rau yus. Yog li ib yam li koj mus txog tod koj mus muaj ob tug me nyuam ko, ob tug puav leej tub los ib yam ob tug puav leej ntxhais? Kuv ob tug me nyuam ko lawv hais txog ntawd ko, kuv ob tug me nyuam ko mas ib tug yog me nyuam tub ib tug me nyuam ntxhais os, ib tug mas ntshe twb muaj 8 xyoo lawm ho ib tug mas muaj 4 xyoo ntau xyoo no mas kuv ob tug me nyuam ko nws kuj tsis hlub kawg tab sis vim tias kuv thiab Suav nyob tsis tau ua ke, twb yog yeeb ncuab xwb ces yeej nyob tsis tau ua ke, yuav tsum tawm tau los ces thiaj li yog qhov zoo tshaj plaws hauv yus lub neej. Ces kuv thiaj ua siab tso kiag kuv ob tug me nyuam tseg lawm. Ces thov kom nej sawv daws yuav tsum xav rau ntawm ces yus cov me nyuam los yog yus tus txiv teb chaws no ces yus thiaj yog ib co Hmoob ces thiaj yog qhov zoo tshaj plaws. Vim tias peb mus yuav Suav tag li ntawd los yus tseem mus yug tau ib ob tug me nyuam tseg rau Suav lawm thiab. Ces yus haj yam nyuaj siab los txog yus yeej nyob tsis tau li tab sis yus tsis pom qab ua cas vim tias li ntawd kuj yog lawv li los kuj yog tsis li thiab ces txawm tias yus coj los los lawv kuj tsis kam thiab lawv kuj tsis kheev thiab ces thaum ntawd ces yuav muaj lus yuav sib ceg yuav sib hais tuaj ces lawv tsis kam xa yus ces yus kuj los tsis tau thiab ces yuav txog hais tias paub hais tias ib yam li hais tias Hmoob peb kev tej Hmoob na yog lawv tsis yuav ces lawv yuav tsum xa tuaj tau kwv tau tij tab sis rau neej rau tsav tab sis lawv cov Suav lawv tsis ua li ntawd, lawv tsis yuav yus, lawv tsuas muab pov npaum tus kev. Yog tias yus npaum twg yus tsis mus xwb, lawv yeej tsis hais tias o peb muab koj pov ntawm no ib ntsis peb rov tuaj caw koj, lawv tsis hais li ntawd rau yus li. Nej yuav tsum xav zoo tso. Ho hais txog ntawm qhov tias kuv mus mas thaum kuv mus mas kuv mus pem mus nyiav mus, kuv mas yog kiag thawj tus ntxhais mus thawj thawj tus ntawd na, es kuv mus pem mus nyiav mus ntag os. Mas muaj ib tug pog Hmoob nyob puag tim Npaiv na, nws coj kuv mus ntag os, mas thaum no nws dag kuv tias kuv nrog nws mus ua zog no mas nws cia li coj kuv mus muag rau Suav lawm xwb, mas thaum ntawd kuv nyuam qhuav muaj 11 xyoo xwb, kuv tsis paub dab tsi li. Mas nws tias mus ces kuv tsis paub raws nws mus xwb na. Ces nws ntxias koj mus lawm lauj? Ces kuv cia li cog dab vwm lawm, ces kuv mus txog pem kuv yeej tsis paub los lawm, kuv niam thiab kuv txiv lawv hu diam los yeej tsis tau kuv li thiab. Ces lawv cov laus los lawv kuj quaj quaj thiab, ces kuv los kuv kuj xav tias o, yog li ntawd niam thiab txiv lawv hais li ntawd, pov xeeb hais li ntawd ces o yus mus tej zaum lawv kuj tsis quaj yus lawm, tiam sis tsis yog li ntawd, yus niam thiab yus txiv nyob tom qab nrhiav nyiaj txiag poob tag lawm koj tseg vas.